Cicing aja, Bang. Ah, apa kamu ini nanti dia ngelecut itu calingnya banyak itu kopler nanti. Sing awak sangih cicingé malu. Bén nyangih ci mau pesuwet ci angkala kéto cicing sing dadi ngawang-ngawang. Sing dadi. Iya cicing dah angkala naraga harus ngajian sama dan cicing. Cicing. Iya cicing, ci doang kéngkén cicing nih. Awak cicing. Kéngkén. Cicing apa? Dia nama caru angkala orang caru cicing bang bungkem. Cek, cek, dia bawa kadal bang bungkem. Kenapa cicing bang bungkem? Tadi gitu. Pang nyak somia kalau nih. Maksud ci kéngkén? Asal bang bungkem, ya. Bungkem. Oh gitu. Caru paling gedé jadi di dunia ini bukan caru cicing bang bungkem lagi. Mana, Bo? Cicing siap, ah, caru siap. Tadi caru siap, paling caru siap, betul cicing nih. Yén siap tuh nak sing dadi siap sembarangan. Apa? Siap kelau sing. Apa? Siap Piye? Sing, sing. Apa putih? Wangkas. Wangkas ya? Wangkas. Sing dadi ngalih siap wangkas, sing dadi ngalih wangkas di Badung, di Gianyar, sing anggo. Mana itu? Negara. Negara? Wangkas Negara, ampun caru gedé tuh. Wangkas Negara. Itu Wangkas Negara dari ya. Bisa. Makanya itu orang cuma cicing. Makanya cara-cara cicing di apa memunyi cicingnya? Bisa. Iya, yén cicing ada memunyi, yén cicing pijani kan nak ngumpul cicing kacangan, ngumpul. Makanya jadi gumi mau badai lah. Cicingnya jani ngoyong di kamaré, ngelah ngoyong di sisi. Cicingnya jani mau ati, ngelah ngamah begerang. Ini jadi bebas kalau mikir ke sana, lepuk juga ada nang ngandeng-ngandeng cicing, aja ngandeng panaknya, panaknya di belakang, cicing di muka, cicing mau baju, panaknya sing. Coba pikir tuh. Mau bading ya, nih. Cuma bading, tetep biasa. Cicing adané Nancy, panakné adané Blotong. Ucul-ucul di pajang cicing adané Virgo, maning ngelahan tompel adané. Sing ada lén gitu adané. Sing cang bengong ku cicing di jumah Virgo, cek Virgo adané. Cicing tompel, nanang si sote. Mémén ci nyampéng. Cicing ci Virgo. Eh, di zaman. Dia gitu lah, ramah aja dan caca sayang, ramah. Jadi dia sayang, ramah. Ramah aja. Dia dengan sayang, ramah aja, eh. Bisa jadi sayang, ramah. Ramah. Yang saya ramah, biar ramah aja berdua umur 70 tahun, kuat hidup. Karena apa sayang dan ramah, perhatian, Bang Jang. Tiap hari dah dia nang, nang, bau dah, dia aja nasi dah gitu, jangan ramah. Ci dia gitu. Nang, jangan gitu, jangan nang, makan, saut sih. Ini sih saut. Mau di ruang dulu, ya. Ci, ibu, bangko udah main utang, ci. Yang sih ngutang, ke bangke, bawa utang, bangko. Lu mémé aja nak tanyain. Mémé jang bos, udah nyen, jang. Tadi suap. Makan, Mé, ngajang, Mé, sing nyam, saut. Tadi gitu, dia. Agak bongol, ya. Makanya renguang, ramo doang, ci. Yén lagu beng renguang ramo kena mati, bin wang setiban bayu, bin seket tiban bayu mati. Oh, bung mati ya? Nyén. Kono? Bisa kepekan kono, kono. Maunya mati tidak jadi. Oh, okana. Sing okana, mémé, mémé. Sini mau saya ketiga ngomong nih. Oh. Iya. Kamu kenapa? Hah? Kamu pingin bubuk? Sini deh. Jangan takut, ilmu ini. Oh, coba apa? Bu jenang, bu jelek, terus kutuh lah, bu. Hah? Orang terus kutuh, bu, dulu, bapak. Sing engkén, nak jeneng jelék, kadén jeneng jelék jadi. Nah, jadi itu yang penting ngelah gaé, ngelah pis. Jadi pun ngelah gaé, ngelah pis, nak lén kadén cinu cara bidan, cara cinta, tai kucing rasa coklat. Jadi mana mah cinta aja, eh. Jadi nu sih mikir ngelah gaé, yang penting ngelah pis, biar sing ngelah gaé. Hah? Sing ngelah gaé, kayak gitu kan pis, boleh nggak? Jadi gaé, alé. Bu gaé, alé di jalané, di ujung gaé nyampat, di jalan di ujung lah gaé, nak mang pis ada. Oh gitu? Pis, alé. Oh, pis, alé. Oh, makanya jadi itu timpal jangan bawa mana itu timpal lu, jadi genep buka toko. Wih, wong doyan buka toko, wong usaha, dan ada wajib. Uli jumah saya pun pindah banjar jadi. Iya, iya. Di Kerobokan. Tadi bisa ke Kerobokan nih. Polisi ngejuk. Kemudian ada buka toko, tuh, udah boleh ngono. Jam 12.30 toko nak buka. Linggis sama. Tokonya nih. Toko pisaga nih. Pemaling deh, ya. Sama, ngugennya orang maling cuma. Iya lah, deh. Orang maling sampi, padahal sing ada maling sampi, caranya nyemak tali nih kan, sampi ini nutup. Ini Kapolsek dan cuma, "Pak Sengap, kamu dibilang mencuri sapi sama Pak Gede Tanglus itu." Nggak ada, Pak. Saya hanya ngambil talinya saja, talinya membat di muka rumah, Pak. Nyemak, Cang, duduk, Cang. Gitu kan. Sama takon kén ci, cang nyemak taliné ngemaling sampi apa ngemaling tali to? Jadi ci nyemak tali to tepuk ci sampi apa sing? Sing. Berarti sing. Makanya jemak cang tali karena lantang taliné ternyata sampiné teka untuk yén ia ngerti sampiné bener kan kelesin taliné. Kelesin tutup kan. Bener munyi dina yan cang dina dadi sampi tetuni bungut ci becik tai. Tetap bahasa aja bande. Tadi ci cang belum, ini kan coba pikir gitu. Bungut, bungut cai yang itu tadi. Ih, nak sampi, nak sampi, nak sing ngelah otak, nak dua ya Dwi Permana. Ané orang sampi sing ngelah otak ya. Ih, dija né sing nang ngalih sampi nang berpikir. Sing ada, kucit pesu. Ini sampi apa kucit sebenarnya? Ini kucit pesu. Mungkin. Mungkin. Itu perasaan dia kan dia. Masalah apa ini? Ini coba, coba hitung kan. Hitung coba. Tiga dulu ya, ini ada tepuk tali nih ya. Ada tali sampi cuma membat jemak kan udah cang apa cang mulai sampiné nutup yén pelih sebenarnya sampiné pelih apa cang? Nang tali sampi apa tali plastik? Tali plastik menggiling. Bukan di sampi ya. Oh, berarti sampi ya ngelah tali ya. Sing dawang sampi lah takonin mau. Ini mah sampinya. Nah, harus ini mah sampi dan mah tali. Tali mah cie. Mah tali. Ikut aja sampi ya. Itu aja sampi ya. Isi ikut sampi apa sih? Isi. Isi ikut pantas. Tadi gitu. Mak, kau udah bisa? Sing, kita masih ngomong nih. Mak, tali sampi, tali nih. Saya dari sampi tali plastik. Tali plastik ternyata. Benar tali plastik. Sedang kan tali plastik, nutut sampi. Sampi ya. Tahu? Hah? Main dia. Apa masalah nih? Ia pakai tangkap ke polisi karena ia nyemak tali nih. Sampi nutup, ia maling sampi orang tu. Ci orang mana sampi? Yang orang. Nah, apa malu? Polisi ya. Polisi yang takon nanti. Ini udah ada kita dua semua. Wah, kita boleh maling sampi apa sih? Udah cium. Oh, ini yo protes pada cang ngotang, cang alih pak polisi, terugane cang tangkep polisi masih nih. Cang, cang, iya karena iya nyatuan kok. Iya, mas dua sih ya. Tahu. Iya, tangkap ya polisi ya. Tahu. Ini mana sampi? Tahu. Sampi udah sih ya. Tahu. Nah, yang mana? Dia mau ada solusi, dia. Terugane cang liu bang mau iya yo. Cang nyebrang di pas lebih, begitu tangkep ya pak polisi. Begitu kan sombong orang bener-bener ya pak polisi, cang peliang aja yo. Inggih. Dua aja, Ci. Nyebrang di Bapak ada bypass gitu. Iya, bypass. Weh, nak main yoyo kan harus bertangkap. Dia nama yoyo tangkap belum boleh. Oh, iya, tangkap, Ci, betal, gitu deh. Ci, ada, Ci, munyi ngempel lagi nih. Sing ada razia kan di bypass, razia sing dadi mesandal. Ini harus mesepatu. Oh. Makanya cang ke pura pakaian mangku sepatu Chicco. Iya, iya, Chicco ke pura sepatu. Nah, sepatu Chicco pakaian mangku, mudeng mangku, sepatu Chicco. Apa biasa? Makanya karena hidup dari cang rocker gimana? Wes, Betara rocker, aku Betara rocker. Nak gitu sih, jadi mesandal di jalanan. Sing dadi mesandal. Mesandal harus harus mesepatu. Sepatu tuh bocah. Tujuannya tuh bang kie. Oke. Kenapa harus mesepatu? Kenapa? Karena di ragono sing bang mesandal. Sing solusi tuh. Sing ngomong udah pada polos. Ngajak ngoto ngajak cicit percis ngoto ngajak siap boiler gitu. Iya, maksudnya. Mama jadi. Cik, sopo ya siapa? Hebat. Cek, apa ada nih? Ini dari itu udah ngomong aja ini. Ini dari itu. Ini dari itu. Ini dari itu orang orang. Udi sautan belih yang sing sautan belih. Dia punya rumah tadi mikir ini ada ada. Angling Darmo. Waduh, mau Angling Darmo bisa ngobrol aja siap boleh lah. Makanya nih, oh, cara Angling Darmo kena dia. Yang biasa ngoto ngajak cicing, ngajak siap, ngajak bebek biasa. Iya, iya, iya. Ih, iraga nak hidup di Bali tuh pang harus biasa ngoto. Nak Bali tuh jadi buburon. Kadi rasa kayu aja ngoto. Jika dengan ngoto aja kayu, awak aja mesti ngomong. Tumpuk pangarah. Inggih. Kaki-kaki, tiang mapangarah, bit lemeng Galungan, mabuana, apa nged-nged kayu aja ngoto. Kejo nak Bali menghargai semua. Ini jadi cicing, cicing ngomong. Ye murah-murah. Murah. Sombong, cie. Cicing jangan rahde ada. Oh, cicing ni rahde, dadi sehat. Ye, ye jumah jangan beburon ane motor. Hah? Celeng ada rasa rara, tetep tuh, karena mengagungkan ciptaan Tuhan, bukan murah dalam konteks manusia, tapi mengagungkan ciptaan Tuhan, memposisikan dia memiliki derajat yang lebih tinggi dari manusia. Yang dene sapuane sebenarnya ci sok asale engke je. Cik kan nepuk Betara asale. Sombong. Ajen mati dadi jelema, kuda umur ci jani, sesuk ci sing nawang Betara. Sing ada nak ngidang nemu Betara. Sing nemu Betara. Sing. Suud di mangku. Udah jauh lagi suud di mangku. Sing ada ngidang nemu Betara. Men ibi apa kayak jadi pura dalem tuh? Sebenarnya. Tuh, kemudian si negak betén. Ih, negak betén kena ada masalah. Apa masalah? Kéné pada betul-betul. Nunas Ida Dané sami mangda malinggih. Santukan. Ida betak. Ida. Tahu? Tepuk ci Ida medal. Betara tu. Sing tepuk ci, sing tepuk ci dia. Jadi pura dalem, kan? Tepuk sih, kan? Ada sih. Kan pulas gimana? Tidak tepuk Betara. Enggak caranya. Ada kan ke Babalang. Babalang. Ke Babalang. Udah mau nak kremasi tu. Tadi kamu boleh Betara? Pang tepuk ya Betara ni. Cina naik, kan, cing. Kalau Iraga di Bali nak nepuk Betara, tapi dalam bentuk personifikasi do. Sing Betara dalam artian Betara uling swarga dedun. Maka di Bali tu kayu orang kaki. Kayu orang naik nini, kaki-kaki, ini nini dija, tiang pengarah, kayu orang kaki. Oh gitu? Ya. Cicing orang rarah, jadi sange tu. Ras, ya dadi ngoleh-ngoleh, makanya nak dewa pocong itu. Nah, kéné yén Rah, ajak dua Rah, jalan yang subuh, yang subuh, Rah, sing kuat dadi jelema, dadi bojog, silakan Rah, ajak dua ngelahang. Nah, kenapa? Apa lagi? Ada bahasa bojog itu. Dia cuma bahasa. Ya, bodoh. Apa? Asma. Oh, iya, kan buat cingnya tuh, nih, tiga lah mau mandi. Ya, saja. Semeton BMW megamel. BMW apa? BMW itu, BMW Badan Majelis. Waduh. Apa BMW? Oh, oh. Lu bisa-bisa ngorta, jelah barong aja kan ngorta. Nah. Brahma Manu Wisesa. Nah, Brahma Manu Wisesa. Brahma Manu. Artinya manusia keturunan Betara Brahma yang memiliki kekuatan dan kemampuan super dahsyat. Woi, seperti Ci mula bungut ci cocok ci dadi influencer. Apa? Mula tukang influencer apa? Mana, mana, mana? Kata raya, kata raya. Paman, gak usah. Tidak nunas ring segegong. Para Brahma, Brahma Manu Wisesa. Brahma Manu Wisesa. Ih, kamu mesra di sana ya, bobo-bobo gitu ya. Yes. Aku juga pingin. Cina ya, pada jumah, kene apa komunitas badan BMW. Apa? Bungutmu wow. Siapa main masih BMW? Apa? Bebek merah warnanya. Aduh, bebek kok merah, bebek ini coklat, putih, selem. Saya ada barak ya. Cik, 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 cik. Oh, bebek sih barak. Bebek ya. Bebek kan cuma selem kok. Apa? Bebek. Apa aja selem? Bebek. Bebek. Nah, Jawa sing bisa orang bebek. Apa? Kenapa? Jawa, dico, otang beli bebek. Bebek. Yang selem bebek. Asli kan gua punya bebek, kan? Wajib asli. Apa? Angon-angon kene tuh, angon di keramik tuh. Ada tuh porselin, ada tuh. Asli sih sih, Bang. Apa? Nah, takon dagang polisi, takon. Nah, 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 nah. Nah, nah, nah. Ya, lu Oh, oh, suruh. Di nunas ring segegong BMW. BMW. Nunas, mana nih? Kamu lagi. Brahma Manu Wisesa terus apa? Nggih. Sakana pengayah. Gumi Bedulu nak gumi seni. Pang bisa ci nanjak ngeraga, pang bisa ci ngejangan awak. Wah, ngedap-dapang. Jai, Soviet. ini. Kita akan bernyanyi bersama-sama di sini. Yo, kita akan lakukan, ayo bersama. Kita menari, kita bernyanyi, kita bersama. Siapa, siapa? Aku menari. Ayo. Siapa, siapa? Aku menari. Aku tak tahu siapa diriku ini. Dari mana aku berasal? Aku tak tahu, aku ada di sini. Setelah aku cari, aku mencari sesari. Untuk hidupku ini, biar ada perawatan diri. Hei! Hei! Uli Sombang Hanung medal Sang Hyang. Hei, saya bebek saja. Aduh, cuma gitu. Bin buahnya langsung ajak ke rumah sakit, tipes. Oh, ada cerita, masih jawab dah. Apa? Kelipas tuh. Kelipas apa? Wong tipes, penyakit liu pesu jani. Penyakitnya? Gumi adané Kali Yuga. Aja. Cicing pesuang penyakit adané. Flu babi. Cicing rabies. Rabies. Jani sampi mesuang penyakit. Adané. PMK. PMK. Penyakit mulut dan kuku. Isiap mesuang penyakit adané. Apa? Isiap. Flu burung. Flu burung. Oh. Ada madan céléng mesuang penyakit adané. Flu babi. I kambing mesuang penyakit madan. Apa? Penyakit ke komplek. Dikit dong. Kambing mesuang. Nggih. Munyiné kéngkén? Nggih. Tadi kita munyiné. Berat kambing. Oh, ya, kambing mogok? Kambing mogok. Mbek. Mogok dong. Misi mbek. Yang pas berah, ya? Dija kambing cicang meli bungut négéh. Bungut gén, nah cang sing ada bungut, karena ukud ada cang. Ada ci kuat, nah cang sing beli. Ukud. Ada ci kuat. Ukud. Tapi cang sing beli. Tadi gitu? Dan nah ci saté bang gitu sih. Di rumah kita saté. Mulu otak ci ekonomis ya. Bener, kan? Mulu yén sing nawang gumi grubug penyakit jadi rumah sakit. Wih, ini ci ngomong gitu. Iki. Cang sepan-sepanan, panaan, kuat. Apa dah nih? Kejap-kejap jam 11 petang nih, Ci. Iki lho, nih. Panas, Cang, eh. Kejap-kejap, iki. Hati-hati sama dia, kejap, kejap, kena kebodoh, dia kena kebus, semua kejap, kejap. Yé, yé, panas, kejap-kejap, mesti kebus tuh panas, kena setiap pada anda. Lain ke rumah sakit. Sedang, Mas. Yo, pelai, Bang. Ajak, yo, pelai, Bang, rumah sakit mati, Bang, eh. Maksudnya ajak ke rumah sakit? Sedang. Di sini dah. Maju. Ih, ke puskesmas, apa? Sedang. Di sini. Maju. Kok kayak gitu caranya? Jangan ke depan, ke depan, ke depan, ke depan, ke depan. Kok kayak gitu? Kurang nih gua dah. Hah? Mak, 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 mak. Kok kayak gitu? Tenang, kurang tadi. Ini harus sabar, Pak, sabar, Pak, kenapa, Pak? Ini harus udah, udah, usuk, udah, usuk. Oh, udah dong. GPU, ngomong GPU. GPU, nah, cenik pas kebus dong. Balsam, balsam. Balsam komplit, Bang, ya. Mana tuh, Bang? Anu, hand body ya, Bang. Gua udah gede kayak gini. Udah, apa naik? Oh, udah, udah. Ada 15 menit, Bang. Hah? Nah, udah, udah, udah. Luar ya, Bang, naik. Oh, iya, luar. Hah? Mana gede? 20 sen. Hah? Ayo, malu. Ayo, ini gelem nih. Bang, naik. Mana ada yang ngurut baru? Meme, ini. Mana yang keluar? Bang, naik. Mana ada pulas aja? Dah. Ayo, malu. Ané ngurut nyén. Mémé né. Begitu ané gelem. Panaké. Ané ngeluar. Panaké. Ané pules nyén. Dah. Dia malu. Ini panas ini, Cén. Wayan. Wayan, nyén. Dan ngomong. Takut ya, kita bangun ya, jam 11. Langsung nih kita urut aja, Mama. Nah, kita. Lah, sing dadi ngawak-ngawak. Ngawak. Gumi jani gumi, bongan. Gumi grubug. Aja di sini nanti makanya tangan liburan kena di Singawang, Ci. Dadi liburan kena tapi dengsap kan tugas. Tadi kerja. Lah, itu tugas dadi panjak dini madan di gumi. Ané madan. Lemah tulis. Lemah tulis. Nyaga buka gumi jani liak masliuran nyama telah mati. Tetinggal ci kéngkén nyama garap dunian. Telah mati nyama. Besik seka besik mati. Jani, lan. Raga majaga-jaga. Kéwala pang sing jejeh ati majaga-jaga magending-gending. Magending. Nah. Ci udah. Magending. Gending. Gending apa ci bisa? Gending apa bisa? Nih, ané gending éngkén lagi ci. Gending barat, gending Indonesia. Lagu barat bisa nih. Oh. Lagu barat tuh pelajaran cang, cang uling cenik biasa. Éngkén? Bahasa Inggris tuh makanan sehari-hari. Bahasa Inggris, bahasa Inggris. Film wah itu Snake Legend tuh biasa balik cang uling cenik. Apa film apa tuh? Ular putih. White Snake Legend. Mojito Snake Legend. Cang nepukin film di CTV itu. Lembaga sensor film menyatakan film Mojito Snake Legend. Eh, tulisné Mojito Snake Legend, bacané White Snake Legend. Ya, kéto cara ci maca bahasa Inggris. Bin mani ci ke McD, di McD ada es krim uluk-ulukan. Apa dong? Es kone. Es kon. Lagu Jepang bisa. Lagu Jepang bisa aja bahasa Jepang saja. Eh, kan Jepang bisa aja. Bisa Jepang. Watashi wa Tombel-san. Oh, watashi no tanjoubi wa juroku nanahachi. Hai. Oh, bisa. Bisa, bisa, Jepang. Bisa. Coba perkenalkan diri. Ah, no, konbanwa, minasama. Minasama, konbanwa. Konbanwa. Lengkong ben bawa. Sing cekap naik. Nama saya Sokir. Oh, nama wa, watashi wa Sokir-san. Nama bapak saya Reguk. Oh, kenapa wa, anu, Reguk-san? Bapak saya tidak memotret. Apa tuh? Di Jepang, eh? Di apa? Aduh, mana? Oh, mana? Enggak, enggak. Ci bisa? Bisa. Apa? Bapak saya tidak memotret. Tidak memotret apa? Ajinomoto. Tadi Ajinomoto nih. Bapak saya tidak memotret. Bapak? Haji. Tidak? No. Memotret? Moto. Bapak saya tidak motret. Ajinomoto. Oh, bin maning lali ci ka pasih.